Disenggol sedikit. Pasangi sisi gerobak ya boko. Toh? Jadi kau kamar. Ah, makan. Kalau mau tidur apa tahu? Sempat, udah ya, berapa tuh? Udah ganti. Kemarin itu namanya lah. Bir, bir. Oh. Bukan mina itu kita, oh. Anu, udah sakit kan. Solo wai boko'. Solo wai boko'. Sakit kalau mana? Ini sini. Aku pakai boya di teman baru, sama saya, sama dia, kalau mau mainan dong. Iya, nih.